Bha aon eathar ann an seo a fhuair an trioblaid aig na h-eileanan sin. Eathar a' mhadaich bhig, chaidh iad a-mach an sin, agus cha robh iad uabhasach deiseil airson a dhol ann, agus cha robh acraichean ceart aca no ròpan ceart. Co-dhiù chaidh iad gu tìr às an eilean, agus uile a bh' aca de ròpan cheangail iad an t-eathar ris, ach mu dheireadh bhris iad falbh, 's chaidh an t-eathar a-mach dhan chuan, agus bha na daoine air an eilean gun deach an togail às. Agus chaidh iad an uair sin a-rithist a-mach dhan chuan ach lorg iad an t-eathar. Agus chunnaic iad an crann aice. Bha an t-eathar air a dhol fodha, ach bha an crann aice air uachdar mar gum biodh. Agus fear leis an robh an t-eathar, cha leigeadh e leotha a dhol faisg air mus tigeadh an crann aice an àirde tro lid an eathair a bh' ann, 's gun deach a h-uile duine a bh' ann a chall. Chaill iad an t-eathar mar sin. Bha sin a-nis còrr math air 100 bliadhna bhon uair sin. Bha aon seanchas eile ann, is mi a' smaoineachadh le bodach às seo, bha ro-dhèidheil air a dhol a-mach an sin a dh'iomadaireachd, agus bha iad ag iarraidh peantadh an eathair, agus an tìde cho math, cha do leig a' chabhaig leotha gnothaichean a dhèanamh mar bu chòir dhaibh, 's dh'fhalbh iad a-mach an sin gun chùmast. Agus bha iad ag iasgach ann, 's ann a thàinig ceò uabhasach. Agus dh'fhuirich iad latha no dhà 's cha robh an ceò a' togail. Agus thuirt am bodach mu dheireadh gun robh e a' dol a dh'fheuchainn eas gun dèanadh e a' chùrsa fiù agus mar a bha a' ghaoth chun an aon àirde. Dh'fhalbh iad a-steach le seòl, dèanamh air a' ghallan. Agus bha iad a' dol 's a' dol 's cha robh iad a' faighinn fearann. 'S thug iad fad mhìn shuainneach an latha a' dol 's a dh'oidhche 's cha do bhuail iad fearann. Bha iad a' gabhail feagal mu dheireadh gun robh iad air chall, cha robh fhios aca càit an robh iad a' dol. 'S iad a' falbh gun chùmast. Agus mu dheireadh thàinig iad faisg air cladach, agus chan aithnicheadh iad càit an robh iad. Agus tha e coltach gur ann an Stiogastagh, faisg air a dhol seachad air a' bhùrn, 's air a dhol a-rithist suas gu Stiogastagh ann an Innis a bha iad. Ach bha iad toilichte gum faca iad fearann sam bith, ach cha robh iad ag aithneachadh càit an robh iad leis a' cheò. Mar a tha ceò cho dùil, tha e duilich cladach sam bith aithneachadh nuair a tha ceò ann. Agus, ach bha iad toilichte gum faca iad fearann sam bith, agus 's ann a thòisich fear dha na balaich an uair sin aig a' bheasainn ri càch gun robh esan a-nis ag aithneachadh an fhearainn. Tha mise, ars esan, ag aithneachadh a-nis càit a bheil sinn. Bha mi ann aig àm a' chogaidh, ars esan, ceann tuath Rùisidh.